Keimah Pu Khual in ah thuthang themkhat kong gen nuam hi. A beisa Tedim khuapi ah April ni 9, 2021 hun lai in ah galkap le palikte hong matsak ahi Tang Khai Than Lian le Siamah Cing Don Kimte ahi hi. Amaute gel a kimat zawh pen ni 193 tak cingto venvan ta hi. October 19, 2021 hong suak taktak in ah lungdam mahmah hi. A mel thei a nu le a pa khuapih tuipihte zong nuam thei mahmah in ah, ki-angkawi uh hi. A beisa hunin hih bangin ah i galkapte le palikte in ah i mipihte hong matsakin ahi zongin ah tu-in ah suahtakna hong pia kik uh ahih manin ah lungdam huai mahmah hi. Tuni Khalkha khua panin ah mi 11 hi a, Falam panin ah mi khat ahi hi. Tedim khuapi panin ah mi nih ahi hi. Chin State sung panin ah mi 14 bang hih bangin ah suahtakna hong ngah tak ciangin ah angtang le lungdam huai mahmah hi. Thong sung pan ah hong suakta a tanu a tapate Pasian in hong ompih henla, mailamah gam le minam a ding ahi zongin ah hong makaih semsem henla, i gam a ding, i gam hoihna ding, i minam hoihna ding ahi na hih theihna ding un ah Topa'n thupha hong pia hen. Tuni thuthang genna tua teng hisak ni. Lungdam.